sakit at sa mga tao nga sa ilang abagay, nagaupon sa aton kay pamati lamang kinbit ang ganda ko kaya, kundi ang pulong sa Diyos na maghahatag sa dako na konsolasyon. Nga, kagun sa ligan sa lang tuod ang mga bagay sa ato nakabuhi, that will not suffice, kinbit na basante. Kung ang pulong sa Diyos, amo ang magpilitrin sa tagiputuon, there you could find peace in your mind. Pag wala na ang pinakamatawahay, pag pinakamanamin na paghinalayo, bisan sigado lang atong papangabuhi, kung may kaninom sa atong pangunahuna. Pero mga utol, sinin ko, kadamo sa atong sa mga atubang adlaw-adlaw, wala gid sa maka, may makatulbar, wala gid sa may masiling sa atong nga tawahay o pangabuhi adlaw-adlaw. Tanan kita ang kinakonfrontar because ito mga dissatisfaction sa kabuhin naton. Pero mga utol, ginasilindiri nga ang Diyos, kung mag-abot kin man ang kabudlayan sa atong kapapangabuhi, ang Diyos may plano, God has purpose for it. Una nga purpose ang Diyos, nga ang Ginoo, paagi sinang kumbiba ang kabudlayan na nag-abot sa atong kabuhi, nagabukas sa bangko maganghaan, paano paagi sa iyang purpose o kung sa iyang plano. Ang Diyos may plano. Galing kay Luis, kumalos pa lang, daw piliton ta ang Diyos mo. Diyos, panag-aman ko sa luto, Diyos! Piliton ta ang Diyos. Ang Ginoo may purpose. Kung anong kakalatabo sa aton, anong katabo sa inyong kabuhi, patawahay ka lang. Hindi pagpilita, hindi paglugusa ang inyong pangunang-una. Because, God will open the door for new horizons for you. Ikaduwa, na paagi sa aton mang kinatubang ng kabudlayan adlaw-adlaw sa aton ang kabuhi, ang Diyos magabuli sa aton, agot kita magpangabuhi in creative way in our limitations. Dumdumo naton na may mga limit kita. Doon doon natin na may active ang ato nga, hindi kita makapagusto. May active ang ato nga paghinalayo nga hanggang dito ka lang. Gani, hindi ka lang mga skas na magkanto ka sa piyak tungkol nga diri lang ang limit mo na kabuhi. Pero, ang Ginoo magabuling sa aton kung paano kita magpaisan-isan in a creative way. Paisan-isan sa pagsinalayo naton. Agod nga matumbasan, malangkuwasan naton ang mga kabudlayan sa aton na pagpangabuhi. Ganit, we hope, inahanglan, lauman naton, kagimuon naton ang mga bagay, nga hindi lang kita magtulog-tulog na lang, kag hindi lang ta magpangarumbot na sa kilid, o kung hindi na ta maghiho, kasi kung mag-abot na rin problema, makasaling kita sa aton pagulingon. Ay, nalo na ni, Ginoowan, nalo na niya man. Higa pangakuloy ka, nalasukmatan mong Ginoo, halong isipan mong Ginoo, halong inla ka man tagiho. Ang Diyos will help us magulim sa aton, dira sa aton limitasyon. Ikatatlo, nga ang Diyos magabulig sa imo sa paglantaw, sa unhan, ganit God forward, kay taunhan may nagahulan sa imo nga kasanag. And He will help us in our vision beyond our defeat of time to the triumph of eternity. Sigihala, padayo na lang kay may pagyata. Nga, kung lantaw naton si Marcelito, kung kuhaon talang sa kabuhi niya, sa katapusan, sa final, sang buwak sa Pilipinas na talent, that was the time na nagtipon ang iyang panimalay, you see? Kundi rin pa, may problema! Kung halos pa lang nag-indig siguro, mabaton kang indigid, masarangan, hindi nga problema. Pero siling ko, kita niyo ang ginugulo, may mga pamaagigid. Look at the two child, yung dua kapata to, anong ilang natali to? Ay, manong paligya na ito galing tinapay? Pero bisan pa nga wala sila mag-daong,
Nakahatag sila sa inspirasyon sa mga kubos, sa mga ipon, sa mga